Nyob zoo na yom, hnub no los qhia txog ob lub liaj lug tseem ceeb rau peb sawv daws tau kawm tau siv mus li yav tom ntej. Ob nqe lus ntawm no nws yog ob nqe lus zoo uas yus hais txhawb siab kom yus muaj lub dag lub zog mus khwv nyiaj khwv txiaj ua lag ua luam los yog ua tej yam kom yus lub neej zoo. Xws li nqe thib ib koj yuav tsum txhob hais rau koj tus kheej tias kuv tsis txawj ntshe kuv ua tsis tau li, vim yog tsis muaj kev txawj ntse os los yog vim yog lwm lwm yam tsis raws li siab xav os no na yom. Tiam sis txhua txhua tsav txhua yam nws yeej raws li siab xav lawm, tab sis tej zaum muaj qee yam hnub no koj paub tsis txog xwb. Yog thaum koj tsis paub lawm koj yuav tsum tau pais kawm, maj mam kawm me ntsis siv me ntsis ces ua muaj ib ntus koj yuav pom nyiaj na ces koj paub tias ua yam no ua tau tiag sav, ua zoo tiag sav no ces koj yuav ua raws li ntawd ib ntus ib ntus mus ces koj yuav, lawv hu tias yus pab xub phoom txom nplej pais ib laj dab plaws no na. Ho qhov thib ob koj yuav tsum txhob hais rau koj tias tsis muaj nyiaj. Nej no lawm peb ua neeg nyob tus tsis muaj nyiaj yeej tsis muaj nyiaj tiag tiag. Tiam sis yog hnub no yus tsis muaj nyiaj lawm yus yuav ua li cas? Yuav tsum nrhiav lub tswv yim los khwv nyiaj. Yog li es yuav mus nrhiav lub tswv yim qhov twg? Nrhiav ntawm tus neeg thiaj li tias nws twb ua tau nyiaj los lawm na. Xws li ib, koj mus kawm hauv Facebook mus saib ntawm cov nam cov video hauv, koj yuav tsum txhob saib tej neeg sib hlub uas saib neeg tej nyuag yam uas nws tsis muaj txiaj ntsig qab hau rau koj, koj yuav tsum saib tej neeg lawv qhia txog vib thi khwv nyiaj yuav ua li cas thiaj tau nyiaj. Koj tsum kawm txog qhov no. Tiam sis hauj lwm nyob ntiaj teb no ces muaj ntau ntau tas zog tab sis koj yuav tsum xaiv yam uas siv dag zog tsawg tiam sis tau nyiaj ntau, txhob siv yam uas siv dag zog ntau tiam sis tau nyiaj tsawg, lawv hu tias tau phum toj the noib na yom. Ces ob lub ntsiab lus tseem ceeb no kuv xav los npeej pas li no rau peb txhua leej txhua tus kom coj mus siv lawm yav tom ntej tau txais txiaj ntsig na. Hnub no zoo siab ntau peb peb txiv tub ntawm no los ntsib rau txhua leej txhua tus, thov kom sawv daws pab mus kod like kod share.